kulibe bwenzi padziko loposa bwenzi langa Yesu. Libe mantha ndinamondwe, sindili ndekha ine. Ndimenyera nkhondo, ine ntangokhala chete. Ndimangomva zotaita, kuti matenda achira. Ndimangomva zotaita, kuti maluzi achoka. Ndimangomva zotaita, kuti adani athawa. Ndimangomva zotaita, kuti nkhondo tawina. Ndimangomva zotaita, kuti maluzi achoka. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 7 November 2024, malangizo. Subtopic, timalizitse, tikwangule topic imene tayamba dzulo. Lero tikunena kuti Mzako opemphera. Believer, ndifuna ndilimbikitse wina kuti pali ubwino ukamakhala ndi Mzako opemphera. Tili modzika dzulo tinaiona ife nkhani imene tati tingofuna tiombe mkota pamenepa. Kuganizirako Mzako, kumukumbukira Mzako, kumgwira pa mkono Mzako, kumthandizira Mzako. Angati amene mwayiwala, ndiunena ndi angati amene mwayiwala believer, ndemanga za dzulo, makomenti a dzulo, Mulungu analankhula ndithu chapa mtima. Tisamayiwalane, tidzikumbukirako chimene wina adatithandiza. Tidzikumbukirako kuti no ndili ndi mzanga ine opemphera. Mzanga ndime naye, ndichite naye. Mzanga amene phiri ndidabwera naye. Mzanga amene ku college tinkalimbikitsana. Mzanga amene adathandiza kuti banja langa likhale muchimenelero ili. Mzanga. Believer, ena mukhoza kundivomereza kuti mkazi muli naye lero. Gawonso lalikulu kwambiri adatenga gawo ndi anzanu. Kale believer lensali ndi kale lake. Kale oh haleluya. Enanu kulankhula ndi mkazi nkhani ya banja lomwe likulephera. Kuti umuyimise mkazi tayima na sisi mkazi mkume umati mfundo mutu mubalala. Tanenani mwandiyimisa ja. Kuleko enanu anzanu ndamene adakathira mfundo. Nzanga ujacho ndi amakukonda. Nzanga ujacho ndi mvomerezo kwati. Nzanga ujacho ndalibe zibwana. Nzanga ujacho ndi Nzanu adarenga gawo pa moyo wanu. Nzanu amene munkalimbikitsana naye. Nzanu amene munkaimba naye kwaya. Nzanu amene mudatuluka naye kunja. Tidzithandizana kuganizirana. Nzanu amene mudali naye ku college. Nzanu wa ku secondary amene adakuthandizani kuti muyambe school. Kuli mapempheratu ku secondary. Dzanyamata dzina zimene zikupanga champa kumangoledzera. Sajoyina mapemphero amene ena ndikunena naye nzanu ndi amene adakulimbikitsani. Bale tizisonkhana ndi awo nkumayamba kupemphera. Ena mudapona ku secondary. Ena ku college. Ena mudakumana ndi Yesu chifukwa cha anzanu. Ena moyo wanu udakula kufika chimene muli lero. Anzanu funso langa.
mukwakumbukira mukondanabe ali kutiko nzanuja akukhala kuri akugwira ntchito yanji pano akudya chani kodi simungamkumbukire simungamusake pa FB simungamusake magrupu a WhatsApp simungamusake kuti mukumane bilifa limafuna nene kuri pamoyo huu wa pemphero Mzako ngofunika akula mari kaliko kankanyama ali awiri nija wantu nzeru zaeka akuti nsima anaifika ja madzi tili madzika ena mati safunsa dajaphula umafunsa nda Mzako dzulo ine chinandikhudza kwambiri bilifa dzona khudzika kwambiri Joshua sadenere kumuyiwala Kalebe Joshua sanga kalambe asadalongosole za Kalebe Joshua sanga khalepa mtendere Kalebe akuvurika Joshua zimene adachite ndikhudza ayiwala ndi Kalebe ameneyi adayima pa anthu 12 kulongosola pamaso pa Moses Israeli nkutonthozeka azimayi walira nkutonthozeka azibambo amene mitima yawo idasungunuka kulakalaka abwereranso ku Igupto adalankhula Kalebe mpingo wa ana Israeli udatenga mphamvu Moses naye adatenga mphamvu olankhula Kalebe Joshua nachitira ndemanga koma itafika nthawi yogawa cholowa Joshua akukalamba Kalebe asadampase malo Joshua akukalamba nzake kumuyiwala Joshua akukalamba alipo udindo ine ndikuganiza kuti ankanganisira ulo chakudya uyu ankanganisira kuti Kalebe rabwera tatengako ichi bilifa ndili ndifunso ine nzanu ali kuti makomenti adzulo nandidalitsa kwambiri dzulo bilifa kunabwera ndemangatu makomenti abusa mukulankhula ndine nzanga dapanga zotere abusa ndikulankhula ndine nzanga dapanga zotere ena nkumati nzanga watsogola ku ulemerero zinthu zokhudza funso langa pa inu muli naye nzanu mukhala naye bwanji nzanuyo bilifa ndili nchenjezo lero musamale kwambiri nzanu amene lero ndifuna ndikuchenjezeni akhale nzanu opemphera chifukwa ngati ususamala kumangosankha aliyense akhale nzako akukankhira kuphompho dzulo nanena kuti kusankha kuti akhale nzanga nchisankho chanu koma chikondi ndi lamulo Bible sikunena kuti aliyense akhale friend wanu ayi aliyense akhale nzanu pa mtima ayi malemba anena kuti inuyo mukuyenera kuti kunkonda wina aliyense kunkonda osati kuti akhale nzanu koma kunkonda chisankho choti uyuyu akhale best friend chili m'manja mwanu bilifa sunga akonda anthu onse Bible ikunena kuti akazi inu mverani amuna inu kondani akazi anu ainu eni ndimafuna ndilize khwere mbabanjamu Mulungu adatipasa kuti mkazi tinkonde nangati wakwatira mzibambo nzanga tamvera usweka mkazi ako zinkonda kwambiri mundimvaka Bible anakuti mkazi wanu mumkonde kwambiri monga mumadzikondera inu mwini koma pawina aliyense kuti mungonkonda onga mwalamulo nje mukabafuna kusankha nzanu wari mudzinkondanso chisankho chili ndinu kaba pamveka kaya wina sakuumirizeni kuti nzanu adzikhala uyo ayi wina sakuumirizeni kuti mudziyenda ndi awo ayi
wekha ukhale maso, wekha makutu ako atseguke, wekha maindi ako atseguke kuti uyuyu akhale nzanga, uyuyu akhale best friend, kutako chisankho chimene chibhiliva umakhala nacho iwe mochita kuthandizidwa ndi mzimwera, chifukwa nzakoyo amakuthandiza kuti moyo wako upite chitsogolo. Ndikunena ndiyambira kundivomereza abusa, nzanga adandithandiza tiri ku sekondari, adandithandiza kuti ndikumane ndi Yesu, adandithandiza Baibulo sininkatha kuimvetsa koma nzanga adandithandiza, kupemphera sininkatha koma nzanga adandithandiza, ndidali wojomba ku tchalichi koma nzanga adandithandiza, kwaya sininkayikonda koma nzanga adandithandiza. Believer udzimkumbukira. Ndimafuna ndinenenso ichi, anzathu ali magawo awiri. Modzi ati sadakumane ndi Yesu sadali ndi anzathu oledzera nawo, mfiti zinzathu zakale sadakumane ndi Yesu. Na tikakumana ndi Yesu amatipasanso anzathu opemphera. Yatapikira lero ndibabwereze pamenepa, anzathu akale achachampacha. Haleluya. Tenti dzungu apemphera kuti Mulungu akomere mtima, ngati nkwalalikira tenti alalikire. Mundimva? Ineyo ndine mboni pa zimenezi. Ndili mwana, ndisanamdziwa Yesu kwenekwene ndali ndi anzanga, ndidatembenuka mtima, anzanga achadandiona kuti ndapanga zofoira, adanditenga ngati osaganiza po. Mbale za chibwana, kumangosangalala ukakhala pa mtengo nkumayimba nkumavina. Sindingakwanitse zimenezi. Nzamakape kutako kudziwa pali ena tikamasonkhana tchalichi kandi pa mtengo, tikamasonkhana kandi pa primary nkumayimba nyimbo, kumayimba korasi, pena nkumavina, kumwamba ulemerero. Ena matitenga ngati opanda nzeru, ena matitenga ngati osaganiza. Believer anzanga ena adandisiya, anzanga ena sadakhalenso anzanga, adakana chisankho chimene ine ndidapanga, adasangalalabe ndi chamba, adasangalalabe ndi moyo wachitayiko, ankaona ngati akunjoya koma chokhudza kwambiri. Anzanga ambiriwo adapita, adabwalira. Dziko idatenga chifukwa cha kuledzera kwawo kusazigwira, dziko idakokolola chifukwa cha mtima wosakhutisidwa. Ndinena pano malemu, ndili ndi anzanga ambiri malemu chimango ndikhudza, akadandilondola tikadayenda limodzi, koma dziko idakokera koyipa. Ena mwanzanga ena amene kalero tinkaenda limodzi, kakophambewa limodzi, kakayakosaka nkhuni limodzi, ena ndi amikambuye alipo, ena Yesu sanandziwebe mpaka na pano, koma kuwayang'ana Believer maoneka wokulukutika, osakala, koma ali moyo osakala. Takukungudzika kukulukutika nayo dziko, akuntumikira Satana. Ndikafika kumeneko, nzanga ulipo, ntainake ndapita ndi spiritual daughter kumeneko. Ndiye ine mapanga zina, ndiye amamusa mwana wanga muzimu nakuti, bambo anu ndi nzanga amene, bambo amene kulya kukupemphera dayamba tonse. Ineyo ndiye dangobwerera mbuyo, mene akulankhulamo atha kukungudzika, mnyamata wabwino, koma atasakala ndi kachasu, maso atafira, milomo kung'ambika, zimathauza zokhatsuka. Ndi nzanga amene, dziko iyi Satana alibe chabwino. Ukamantumikira amakuzunza ntsoko ambiri. Satana amakuzunza. Haleluya. Kodi nzanu ndikukamba ndi inuyo, nzanu amene amunanu mudawuza kuti uyuyu ndi nzanga, amene akazanu mudawuza uyuyu ndi nzanga, funso langa, amamuopa Mulungu? Ndiopemphera
amasunga chiyero. Nzanuyo pamoyo wanu wauzima kuthandizani chani. Ndikamba za nzanuyo mukamankumbukira mumati ameni cha. Mundilole lero tibwereka zitsanzo zochuluka. Ndiwerenge buku la Machitidwe kwinaku ndichita chofotokozera. Machitidwe a Atumwi chapter number 4 ndikuwerenga verse number 5. Mawu otsogolera Petro ndi Yohane ku bwalo la akulu. Verse number 5. Koma panali mmawa mwache anasonkhana pamodzi mu Yerusalemu oweruza ndi akulu ndi alembi ndi Anasi mkulu wa ansembe ndi Kayafa ndi Yohane ndi Alessandro ndi onse amene anali amfuko la mkulu wa ansembe. Ndipo mene anawayimika pakati anawafunsa kuti ndi mphamvu yanji kapena dzina lanji mwachita izi inu. Pamenepo Petro wodzala ndi Mzimu Woyera anati kwa iwo, ngati ife lero tiweruzidwa chifukwa cha ntchito yabwino ya pa munthu wodwala ndi machiritsidwe ake, zindikirani inu nonse ndi anthu onse a mu Israeli kuti dzina la Yesu Khristu Nazarayo, amene inu mudampachika pa mtanda, amene Mulungu adamuukitsa kwa akufa, mwa iyeyu munthuyu ayimirira pamaso panu wamoyo. Haleluya. Pamandikomera apa. Iye ndiye mwala woyesedwa opanda pake ndi inu omanga nyumba, umene unayesedwa mu mutu wa pangodya, ndipo palibe chipulumutso wina yense, pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopatsidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Pakuona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, ndipo pozindikira kuti ndiwo anthu osaphunzira ndi opulukira, anazizwa ndipo anazindikira kuti atakhalapo ndi Yesu. Mzako opemphera. Biliva zili ndi ubwino. Ukamakhala mzako opemphera mumalimbikitsana. Ukamakhala mzako opemphera mantha makuthawa. Ukamakhala ni mzako opemphera umakhala nacho chiyembekezo. Ukamakhala ni mzako amene ali believer, moyo wako umapitabe chitsogolo chifukwa mzakoyi amakulimbikitsa. Zina zimene spiritual advisor mwina sadanene, mzako akhoza kukufotokozera. Ana Mulungu mundimvaka. Apa tikuona munthu ndi mzache, best friend, Petro ndi Yohane. Bible nakuti Ambuye Yesu atakwera kupita kumwamba, ntchito idasala mwa amunawa. Petro ndi Yohane adapita ku Tchale ndi ukampeza wina amene adabadwa wopuwala wopunduka. Bible nakuti adamuwuza kuti tatiyang'ana ife. Chapter 3 cha buku la Machitidwe ndiye malemba nakuti atayang'ana amunawa wokondanawa adamuwuza wadwalayo, siliva ndi golide tilibe, koma tili nacho chimene tasensa. Tikupasa chimene tili nacho, tikupasa chimene tabweretsa. Tilibe landi, tilibe paundi, tikupatsa chimene tabweretsa. Tilibe kwacha, tikupatsa chimene tili nacho. Tatiyang'ana m'bale wolumalayi, maso wake maso wake pansa tongo, maso wake kuyang'ana mwachidwi, akuti alibe siliva mwina nkutheka, ali ndi cheke, akuti alibe siliva mwina nkutheka, ali ndi zoposa onse, adayang'ana mwachidwi kwa mpiri. Ndebe rondo hana nakuti tikupatsa iwe dzina la Yesu Nazarayo, yenda
pomwepo wolumala miyendo yonse kuongoka mpaka na kuyimirira ni mapazi adayima. Anthu onse pakachisi kudabwa. Mbaleyi atangochiritsidwa, Baibulo inena kuti sadapite kwawo, adalowa nawo mkachisi. Mapazi ake ataongoka, adalowa mtchalichi, adakavina mtchalichi, adadansa mtchalichi, anthu adadabwa naye mtchalichi. Ena nkumanena kuti si ameneyi akulingana ndi olumala wapakhomopa. Ena nkatuluka panja kaona kodi alipo palibe. Ena katuluka panja kampesa palibe. Ankala waso ndiye mweyi. Akudansayi ndiye mweyi. Akuvinayi ndiye mweyi. Zachitika panjazi si zinthu. Anyamata awiri okondana, anyamata awiri mafrendi, anyamata awiri wodzozedwa, anyamata awiri onkonda Mulungu, anyamata awiri opanda mantha, anyamata awiri pirifa. Ndikunena kuti kodi nzanu ngwa mtundu wanji? Nzanu akuthandiza bwanji moyo wanu wauzimu? Nzanu akulitsa bwanji chamkati chanu? Kodi nzanu athandizira bwanji pa banja lanu, pa business yanu? Nzanu ndiwalimba bwanji pa moyo mtumikira Mulungu? Haleluya. Petro ndi Yohane ngati anyamata okondana, mantha adalibe chifukwa nkalimbikitsana, mantha adalibe nkapitako kulikonse onse. Ndiye Baibulo inena kuti kuchira kwa munthu nkhondo zidadzuka, kuchira kwa munthu amene nkhondo zidadzuka. Mwanchirisiranji? Adayamba ndi abale, mwanchirisiranji? Lero ndi Sabata, ena mwanchirisiranji? Tidya udziwa kamakhala ndi vuto, ena ndikulankhula nanu vuto amene muli naye ndimene kudyesa mtundu. Aujesi kudekwe ena anu abale anu amasangalala ndi uhule mene mukupangana, kasimu kuadyesa ndi uhule. Mukadzasiya uhule adzabwera achema masiyadi mene dzuwa yaombera. Mutiganizira bwanji kuti kuntenga wina ngati wadyesa koma munjira za uchimo? Ndiunena ndi angati mpaka napano chifukwa cha uchimo wanu mukudyesa mtundu? Ambuye akulankhuleni. Mudzagonedwabe mpaka na liti? Mudzakhalabe wachinyengo mpaka na liti? Mudzakhalabe wopemphera wachiphamaso mpaka na liti? Simungatembenuke mtima? Baibulo inena kuti adawagwira munawa ndikuwaletsa, ena mpaka nakuapapula. Ndikuwauza kuti kuyambira tsopano tisamvenso mukulalikira Yesu. Kuyambira tsopano musapemphererenso munthu wina mu dzina la Yesu amene adaopseza, adauza kuti tikangomvanso tithana nanu. Haleluya. Anyamatawa adayankha pamaso pawo akulu, amuna inu abale weruzani. Chabwino nchiti pamaso pa Mulungu kumvera anthu ndi kumvera Mulungu. Taganizani, chidapasa kulimbika mtima nja? Analipo awiri okondana nkalimbikitsana, awiri mzake opemphera. Petro adalili mzake opemphera, Yohane adalili mzake opemphera, mantha adalibe, kuopa adalibe, adalipo awiri okondana. Haleluya. Weruzani amunenu ngati lero tili pabwalo chifukwa cha ntchito yabwino, lero ngati mukutiopseza chifukwa cha machiritsidwe a munthuyu, dziwani nonse ambwalo kuti Yesu wa ku Nazareti amene mudamtaya lero ndi amene wayesedwa mwala wa pangodya. Munthu amene tachiritsa chifukwa cha iye, chifukwa adakwidzinga ndi funso. Mwadzitenga kuti mphamvu zimenezi? Mwadzitenga kuti? Verse number 30 nati pakuona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane powadziwa mchibadwa chawo kuti ndi anthu osaphunzira opulukira, koma ataona kulimbika kwawo mtima, ataona kuti mantha alibe, akuti kagulu konseka chakuphatikiza oweruza ndi mafumu, adati
tianaiti tidayenda ndi Yesu. Bilifa anthu amene ali ndi Yesu saopa zilizonse endi samanjenjemera pa zilizonse, samaopa sanjenjemera ndi china chilichonse. Oweruza anati kulimba mtima uku awa adayenda ndi Yesu. Ndimakudabwani bwanji zilizonse kuthawa leka kuleka ena munkapembedzera dakuletsani afiti a mmudzi. Muli ndi Yesu lino bwanji simukulimba mtima, kankhani kang'ono mwasungunuka kale andidzisiya andidzileka. Muli ndi Yesu, chikhristu chanu cha mtundu wanji? Yesu mukumpembedza ndi kuti mudzingudusa munkaka mu bledi mu pinati kunenedwa simumafuna. Kankhani kang'ono basi iye basi ndadzichoka, iye basi ndalekera. Yesu wanu amene mukupembedzenu ndi Yesu wakuti wadera lanuyo. Muli ndi Yesu wanu mbo Yesu wapadera wanu Yesu walilongwe basi. Yesu wake amene tikumpembedza ndi mwi wa ku Nazareti amene adana kuti mudzilimba mtima komanso kupirira ndi kukhululukirana. Yesu ache ndi amene. Kapena muli ndi Yesu wanu wa Cape Town, kapena Yesu yuyu wa mplanti adavurai. Muli ndi wanu Yesu muzompamo machitidwe anuwa. Ndi Yesu wa mtundu wanji kumangochi amene mukuntumikira Joburg. Ndi Yesu amene mukuntumikira ku Mozambiki. Yesu osachedwa kusungunuka naye ndidzileka ine, ndadzichoka ine, ndadzisiya ine. Petro adalimba mtima ngakhale adamenyedwa mapama ndi nzake adalimbikitsana, adankakamirabe Ambuye. Mzako opemphera amakulimbikitsa pitabe chitsogolo. Mzako opemphera amaumba chatsopano mkati mwako. Mzako opemphera amakuthandiza kuti kusala kudya kwako ngati unkasala kudya tsiku limodzi akuthandiza kuti ufikire pa 21 days. Mzako opemphera ngati unkangothawa zilizonse umadzafika mkumaona kuti kuli Mulungu. Mzako opemphera. Buku la Daniel chapter number 3 kuli nkhani ya anyamata atatu, Shadrach, Meshach ndi Abednego. Pamene panalibepo spiritual dad, panalibe adali anyamata okhoka chinzake. Mfumu chitadzuka chitayimisa fano aliyense alambire chimenechi. Biliva nzakoyo ndikukamba ndi ena mudayamba kuledzera chifukwa cha anzanu oyipa. Ndikukamba ndi ena anzanu adakuthesani banja lanu. Abale nsiye natembuyi, nsiye ukwatire naphiri, nsiye mopanda chifukwa anzanu adakupangisani kuti mabanja athe mukayankha. Mzako adzikulimbikitsa kuima benji. Mzako adzikulimbikitsa kuti fano sitikulambira. Mzako adzikulimbikitsa kuti no sitikupanga business ya chikunja. Mzako adzikulimbikitsa kuti no sitikupanga chigololo. Ampira damba kugondedwa zima chifukwa cha anzawo. Ukamadikira mamuna yekha ndi maluza kukwenya amuna alerowa uzikhala ndi wina wapambali olokumana naye pa mwezi kawiri adzikusiyira ina yake kuteku ena mwini mafono odula kwambiri adakugulirani zibwenzi amuna achigololo. Mamuna wanu foni akuyidabwa mwayipeza bwanji? Mulungu uyuyu andidabwisa. Kodi Mulungu uyuyu akudabwisani? Yachita kugwa foni kuchoka kumwamba mtambo njira yake mwayipeza bwanji? Nzibampo mamuna wanu ofuna mufotokozere. Haleluya. Ena ndikulankhula pano muli kunyanja mwathawa munanu mwapusisa zonsazo kuti zitheke ndi anzanu adakonza plani yonse. Anzanu adakuzembetsani, anzanu adakuphunzitsani choyipa. Kodi nzanu yunga mtundu wanji inu? Nzanu amene akukupangisani kwanyoza amunanu. Nzanu amene akukupangisani kusamulemekeza kusankonda mkazi wanu. Nzanu amene akukulimbikitsani kuti kuchache musamapite. Ndi nzanu wa mtundu wanji amene muli naye. Lero tinaye kuti nzako opemphera Shadrach, Meshach ndi Abednego adayima. Amfumu Nebukadneza atamverani. Chosema sitimalambira, mafano sitimalambira, ndife mbumba ya Chiyuda, pada sitimapanga pada, madalaja napya mtima, kumanga Shadrach, Meshach ndi Abednego, aponyeni moto anyamata sakuopa, adala wakulowa maromo onse atatu wawo. Nzako opemphera. Modzapa kuthapa zonse. Mulungu wa anyamata awa adadziwika ku Babyloni.
Mfumu Nebukadneza kalata analemba kuyambira tsopano anthu anjenjemere, anthu alambire, anthu adzipembedza Mulungu wa Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, amapulumutsa ku moto, sapsereresa chifano changa chiyauti. Musachipembedza chifanochi, tampeza Mulungu weniweni wa anyamatawa. Mzako opemphera, wina kundivomereza busa, mzanga adandithandiza kusala kudya 40 days. Wina kundivomereza busa, chimene ndili lero mzanga wina adandithandiza. Pempho langa mudzikumbukirana, mudzipemphererana, mumfufudze kuti nzanu opempherayi akuchita chani lero, akudya chani lero, ali ndi banja lani lero, akukhala dziko liti. Pali zina zofuna kumgwira pamkono, mgwireni pamkono. Zina zofuna kumpasa capital kuti ambe business tapangani. Zina zofuna kumkokera kuti nayenso alembedwe ntchito tachitani. Ena muli kunja nzanu ali ku Malawi kuno, ndapezereni malo aganyu, ayitanitseni mudzatani kuti mudzasunge ayambe ntchito. Kuti kumamba kulemekezeke, tisamakhale ngati Joshua kuyiwalana. Kumuyiwala Kalebe mpaka na kukalamba. Ndunena ndi ena nzanu mwamuyiwala, amene munkasonkhana naye pa intercession nyumba mwake. Mwamuyiwala nzanu. Ena no school fees nzanu adakulipirani. Mwayiwala mpaka na makalamba. Simukumbukiranso nzanu kuti agule sapato kulephera kwa maparapara mitundu iwiri. Mwayiwala. Ndikuti mwayiwala. Ndifuna ndikupaseni ntchito. Mwime nawo anzanu, mwakumbukira anzanu, mwamvetse kukoma anzanu. Ndikudziwa mudalakwirana, chonde khululukani, mwagwire pamkono, mwathandize. Yesu andziwe mene niyo mwandziwira, Yesu adzinkonda mene niyo mwankondera. Mwagwire pamkono, ngati dzikufunika chuma, taperekani chuma chanu kuti anzanu akumane nchosowa chawo. Ndikupasani ntchito bilivo, osakhale chete, mkumbukire nzako. Atate m'dzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mwana wanuyo amene mwamulankhula mwapadera. Akusoweka nzake opemphera, akusoweka nzake ma intercessor, nzake okhoza kumulimbisa mtima. Akusoweka Petro uyu, akusoweka Shadraki, Meshaki uyu. Mthandizeni mwapadera kuti apeze nzake abwino amene adzathandize kumanga banja lake, adzathandize kukulisa chamkati mwake. Nzake onthandiza kupemphera, muchite chimenechi Ambuye m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.